vasaku peale. Lõõts ta pleia! Amba! Siim Luts lööb 109 minuti Paide 1-0 ette ja nüüd oli ka Marko Meerits võimetu. Ja näete seda. Kohane praegu Kalju kaitseliini peale. Ja tuli ikkagi ära, tuli. Näeme seda pettumust Kalju mängijate ja treenerite ilmetes, aga 1-0 on tõsiasi ja noh, ei ole midagi öelda, Paide on seda lisaaega tegelikult domineerinud. On otsinud esimesel 15 minutil, jäi penalt löömata. Mõtlesid mulle, et sa oled kõik finaalid võitnud. Muidugi. Ma otsin poistele, me ei kaota täna. Teibisi mamma valvas meid. Hey, come on, man! Come on! Fucking yeah, man! Kas siia? Karlo, pärast Narva Transi mängu viimast Premium liigas Paides mõni päev tagasi. Lõpetasime intervju ära, ma olin kaamera kinni ja siis sa ütlesid muiates, sa ei ole ühtegi finaali kaotanud. Nali või mitte? Oli nali, ma ei tea. Aga... Ei, ma teadsin, me teadsime, me võidame selle finaali, et see tunne oli mul kogu aeg sees. Et mõnikord treenerid ei julge seda välja öelda, aga täna ma ütlesin seda mitu korda mängijatele, nii mängu ajal kui enne mängu. Et minus see enesekindlus oli olemas ja vaatamata eksitud penaldile või Marko Meerits ajale ja tõrjele, me tulime tugevalt välja sellest olukorrast ja jätkasime seda survet ja saime oma selle tasu kätte. See realiseerimata penalti sellistes tähtsates mängudes väga tihti on see murdepunkt, aga tundus, et täna Paide mehed said ikka kuidagi nagu maru juurde veel sellist. Me olime täna tugevamad ja tahtsime rohkem. Kalju puhul, noh vastasest... Vastast tuleb pärast sellist mängu midagi austada, aga kui Kalju mängust rääkida, siis platsi kõrval tundus üllatavalt passiivsed. Esimene poolaeg meie, teine poolaeg tegelikult, teise poole esimene pool ikka nende, et nad tulid hästi teisele poolele, et tuleb kaabu otsa kergitada neile ka, et andsid meile kõva lahingu, et võibolla veidi raskem seeria neil all kui meil mängudega, aga kui võtasid Flora ajastega, meil ka midagi lihtsalt siin ei olnud, et andsid meile sellise lahingu, mida me nagu ootasime ja oli ka neil sellised väikesed pool võimalused, aga karika finaali vääriline vastane ja mõlemad ju tahtsid eurokohta ja lahing oli kõva. Ja seal teise lisaaja keskel see Kalju sunnitud vahetus, kui tuli Noortsen Paljuk peale, tundus, et sealt murdus neilasi. Võibolla veidike jah, aga eks seal jah, Volkov oli tubli, et andis ennast kõik, et sealt natukene andis Kalju järgi küll, et see eest eravus kadus neil ära, et nende vahetused võibolla sellist jõudu ülespool ette ei toonud, aga ambad ristis nad ikkagi võitlesid ja andsid, ma veel kord ütlen, väga-väga hea lahing andsid neid. Hooaeg võib endiselt veel öelda, et on noor, ei ole veel isegi poole peal, ehkki sinna poole vaikselt tüürib, aga selle hooaja üks peamisi suuri eesmärke on kotis. Kindlasti, see oli üks minu esimesi suuremaid soove ka, kui Veikoga oma neid töövestlusi siin üldse alustasin. Ma ütlesin, et ma tahan Paidele tuua esimese karika ja see sai tehtud, et nüüd tuleb püsida liidritel kannul ja vaikselt neile järgi ronima hakata. Ma tean, mehed ootavad siin, et lasen minna. Jah, aitäh, nägemist! Siim, see on ikka üks kuradi magus päev, kui sellist asja saab teha ja sellist karikat näppida, pidada teda omaks ja öelda, et mina lõin. Sina lõid, Siim? Jah, mina lõin, aga see ikkagi kuulub
nii meeskonnale kui klubile, et ettevalmistus selleks on tehtud suur ja ma arvan, et kõigi panus on olnud väga märkimisväärne, et jah, täna mängisime väga hästi, mulle väga meeldib, et kaitses olime ülikindlad, et noh, tekkis mingid olukorrad, aga ikkagi iga mees võitles oma positsioonil, oma vastasega nagu 100%-iliselt, et seda oli väga hea vaadata. Ja ründefaasis, noh, tekkisid mingid faasid või mingid olukorrad, aga jah, see nagu selle 90 minuti jooksul ei õnnestunud seda väravat lüüa, aga seda magusab on lisaajal lüüa ja läks nii. Seda, et see tänase kohtumise, no vähemalt esimene poolaeg tuleb sellise, nagu ta tuli, ülikinnine, väga vähe võimalusi, meil sellised poolvõimalused Kaljul vist üldse mitte ühtegi, see oli oodatav. Kas see, et teine poolaeg üsna samas taktis jätkus oli natukene ka ootamatu või pigem oli keskendumine oma ülesannetele? Jah, ma ei tea, et kas võibolla nemad ka midagi ei muutnud ja me jätkasime ka sama nagu taktika järgi, et ju siis olid nii võrdsed võistkonnad, et jah, oligi, et nagu balanseeris ära nagu, balanseerisime üks teed ära, et jah, lõpus ma arvan, et me olime veits teravamad, et esimene lisaaeg tundus, et me olime kogu aeg nende kastis, teenisime ka penalti, kahjuks ei õnnestunud sisse lüüa, aga no, sellistes mängudes nagu on väga keeruline ka minna sinna penalti punkti, aga hoidsime pead üleval ja tekkis hea moment, et lõime ära, mida veel tahta kariks. Siin kogu see lugu on sümbolismist Tiine täiesti Paide linnameeskonna esimene karikas. Ära nüüd sega vahele selles mõttes, et ma tean, et sa tahad hakata jälle ajama seda, et meeskonna juttu, aga selle karika toonud väraval lõi Paide poiss Siim Luts. Mis see sulle isiklikult tähendab? No, Paide on südames ja see tähendab väga palju, et me oleme nagu nii kõrgel mängime ja mul on võimalus selle siin klubis tagasi olla, et kus ma alustasin, et nagu ka mu ema nädala alguses ütles, et ta nägi unes karikat, aga väravat ei näinud, minu väravat ei näinud, et selle ma pidin ise juurde panema lihtsalt, et just see siis pidi nii minema. Aitäh ema südamele! Ja nüüd läheme Eestima südamesse ja mõne päeva pärast näitame siis Tammeka mängu rahvale karikat ka ja siis Euroopasse siin. Just. Aitseva.